Hello, tuni Kuki Channel va jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Phat masa video a jong chu kana seitan, US in China ho balloon ana kaplhah e tia jong chu ina seijou tauvin. Tua jong hi ivet nai le China ho hin aphat chenga hi US gamsung hi spy bolna dinga hi pan ala jing uvin, hijeh a chu US in tuchan geiya akaplhah hi lilang ahitai ti chan geiya jong hi mun. Tu jingkah a jong chu US in hiche jet fighter F-16 ho mangcha a hi ngaita chu unidentified ti chu hetlou object ho khat hi thil chunglanga hi ahung lengin, hiche ho hi ana kaplhah kit e tia jong hi mu ahin, ahinla hiche akaplhah pen hi Canadian gamsung langa hi achu in, hiche ho hi hung kiladoh intin, abana hoitah a examine hung kibol ding ti chu test hung kibol intin, hichea hi China hon ipi abol got u ham ahilouleh ipi ipi mangcha a hichea hi ahung lensah u ham ti ho hi hetchetna dinga kibol ding ahi tia jong hi report mu ahin, hichea ho hi gave leu chun news jat chom chom a jong hi imu diu ahin, US in hita chu octagon kiti, octagonal kiti hi iti gasei ding ham, hita hi alim um ahin. Hiche khat hi ahung lengin, hiche pen chu military base kom langa hi ahung len phat in hita chu ana kaplhah kit uve tia jong hi US in report ahin bol kit in, iga hetthemna diuvin hichea hi map gave leu hen, hiche Canada gam ahin, aban le hiche US gam ahin. Tu chunga aboina hi North America lang hi haboi ahin, aphat masa a jong chu hiche lai lah a hi khat ana kaplhah uve tia chu ina sei u ahitan, hichea hi China ho a balloon khat ana kaplhah uva chu China ho hin hiche balloon US hon akaplhah hi thil dih ahipoi, ajeh chu hiche balloon hi keihon weather study na dinga hi kalensah u le huin, hita chu ahin lhoh a, US gamsunga hung lut kha ahi, hichea US hon nakaplhah u hi thil dih ahipoi tia hi demna a jong hi video jat jat jong asem uve tia jong chu mu ahin, ahinla tu chunga akaplhah kit u hi hiche lai lah a hi achu e ti ahin, US le Canada hiche border ahin, hiche lai lah a hi lake ijat ham khat ti chu tua lake kiti le hen tui kidilna ti ding ham. Hiche Loktak khu ihet soh kei diu ahin. Hiche tobanga khu tui kidilna tampi um ahin hiche lai lah a hi. Hiche lai mun lah a hi akhilha in, hiche akhilhahna hi Canada gamsung lang ahin. Hiche ho jong hi hung kiladoh intin hita chu check kibol ding ahi tia hi US ho in phondohna anei uvin gave leu chun hichea hi nga lake jat chom chom aum in li le nga lang hi hita chu lake um ahin, ahinla tu chunga tu jingkah a akaplhah pen u hichea Huron kitina hiche lake a hi khilha ahi tia hi amaho hin report ana bol uvin, hiche Map of the Great Lake tia jong hi US gam a hi het ahin, hiche lai lah a khilha ahin, aban le object tua iga sei pen u octagon kiti pen chu hiche aning ijat ham khat um, hiche tobang hi ahung leng e ti ahin, hiche ahung len phat na chu Canada leader pa hin hita chu request ana bol a US ho in ana kaplhah u ahi ti ahin. Hichea iga ve leu chun amahon asei dan uva tu chunga hiche object khat hung leng a ana kaplhah pen u hi 20,000 feet chung langa hung leng ahi tia hi asei uvin. Akhuti ahile chun leiset chunga pat a kilometer 6 ma hi sanga hung leng dan ahin, hiche ahung len phat na chu US hon ana kaplhah jou uva thu report ana bolna uva chu hiche kilometer 6 vel a hung leng 20,000 feet chung sanga hung leng ho hi commercial vanleng ho a dinga hi hung boi um ding ahin, hijeh a chu US in ana kikaplhah ahi tia hi report ana bol uvin hi. Hiche chu neokhat iga hetthemna diuva tu chunga US in alivei channa a hita chu ana kaplhah e ti ahi, ahile hichea hi US in ana kaplhah u chu hoilai lai mun a hi ana kaplhah u ham tile China ho in tu chunga hi pan ahala lheh jeng uvin iga vet na ahile amasa a chu February nisim 4 ni a chu hiche lai lah a hi, Carolina kitina South Carolina langa hi ana kaplhah peh u ahin balloon chu. Tu chunga hi, hiche jou a chu, February nisim 10 a chu hiche lai lah a hi khat ana mudoh kit uvin, hiche va jong hi US in ana kaplha kit e ti ahin. Hiche lai gam hi Canada toh border ahin, hiche ga ve leu hen hiche lai se hi Canada gam ahin, hiche lang ho US gam hi kit ta chu hiche, masanga chu Russia ho gam ahin, ahinla US hon ana kichoh u ahitan. Hita chu hiche lai lah a jong hi ahung len kit jeh a chu US in jong hiche va hi khat ana kaplhah kit ahin nisim 10 ni a. Aban le nisim 11 a jong chu ana mu kit nauva hiche lai lah a hi khat ana kaplhah kit u ahi Canada gam sung mama. Hiche jong hi tua Canada leader pa hin, US henga hi tepna ana nei a, hiche lai lah a hi object khat ahung leng kit in, hiche ho hi ipi ham, nangho Air Force ho hin sol uvin lang nen kaplhah peh uvin tia chu request ana bol a, Joe Biden in thupehna, a sepai ho hi thupehna ana nei a, hita chu ana kaplhah kit ahi ti ahin. Aban le tua hi ve leu hen hiche va hi nisim 10 ahin, hiche va hi nisim 11 ahin, tuni nisim, jan hi a chu nisim 12 ahin. Hita chu nisim 12 jingkah lang, tuni jingkah lang ti ding ahitan, hiche va hi ana kaplhah kit u ahin, hiche lai lake nga hi ana kaplhah kit u ahin. Hiche va ana kaplhah nauva jong hi amahon asei nauva chu ahile, China ho a hi ahi ding akitahsan in, hijeh a chu China ho hi call akibol e ti chu Biden hin, hita chu sepai hon, general hon China ho jong hi contact ding tia hi, phone ana bol uvin ahinla China ho hin phone ana lah lou phat uva chu hita chu US in hiche va object ho hi ana kikaplhah ahi tia hi report abol uvin ahinla China ho hin tua US in hiche lai lah a object kaplhah lhah jing na chung uva jong hi China in ichan ham khat a demna abol e tia jong hi mu ahin, ahinla tua hi US ho panlah dan hi ahile China ho hin ahithei chan a hi hiche US gam sunga thil ijakai ho hi lahdoh tei ding, amaho a kona hi data ijat ham khat hi lahdoh ding tia hi pan alah dan a hi mu ahin, aguhthim a hi kidoudou jing dan a hi mu ahitan. Hijeh a chu hiche va hi ni kijom thal a tile hen ni 10 a pat na ni 12 chan gei hi hiche US gam sunga object jat jat hi ahung leng in, hiche ho hi US in aban neicha hita chu akaplha jing e ti ahin. Chule US Secretary pa jong hi China vil lhah ding tia hi kigong jing ahin. Ama jong hi tuchan gei a, phat masa a balloon, spy balloon ana kaplhah jou uva postpone ana bol u chu tuchan gei a jong hi, postpone ahi jing nalai in, US Secretary pa jong hi China a che thei naipoi ti chan gei a jong hi mu ahin, amahon hiche va ana kaplhah ho hi tuchan gei a hi unidentified ahin ti chu, hiche unidentified object hi ipi pen ham ahilou le China ho hin hiche va hi spy ahin bol bol jing u ham ahilou le hiche va hi China hon US ho lhepna a hi, hiche tobang thil ho hi ahin lensah u ham ti hi hetchet ahi naipoi, hijongle tu chunga kikaplhah octagon shape ma hung leng pen hi hoitah a test kibol intin, hiche va hi China ho a kona hung ham ahilou vai le China hon hiche va hi US gamsung hi hoitah a spy abol got u ham ti hi vetchenna kinei ding ahi tia chu mu ahin, hiche va jong hi gah ve leu chun Canada gam a kona leader pa ahin Justin in hita chu US henga hi, panpina ana thumna ho ahin, aman jong ana seina a chu hiche object ho hi ipi pen ham vang chu ahepouve, hijongle agam chung uva ahung len jeh a hi US henga hi, hiche ho hi nei kaplhah peh uvin tia hi ama hin thumna ana nei a, hiche dungjuia chu US in F-16 jet fighter ho mangcha a hi hiche va ana kaplhah kit u ahi tia hi mu ahi. Hiche chan chu neokhat, tunia Canada le US border dunga hi hiche tobang masanga China hon spy balloon ahin lensah uva US in akaplhah a kona hi Tua hiche tobang ho chu ahung leng jingin aphat chenga hi US in jong dep neilouvin hita chu akaplhah peh jinge ti ho neokhat update ihin bol thei nau ahilouleh iga het diuva poimo ho ihin sei thei ho hiche ho chu ahin, itiham khat a hiche chungchanga jong hi update ahung um ahile hiche ho jong chu aban neicha in sei kit diu ahi. Tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phattheina boh jing tauhen.